Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh, al-wadhihi burhanuh, al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ana sayyidun nas yaumal qiyamah." Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para alim ulama, pelita cahaya Allah, pelita cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, warasatul anbiya, penerus para nabi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Qudsi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Muhammad Arju, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Mashuri, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Supardi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Muhammad Hasan, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kyai Haji Abu Bakar. Malar moghâ dâ' sadhâjâna para alim ngèrèng, dhân kaulâ bân ajunan istiqomah adu'aaghi, malar moghâ Allah tettep parèngè kasèhadhân. Sè ta' amin, malar moghâ kè gigi bâlâmana. Amin. Malar moghâ Allah parèngè kasèhadhân. Amin. Malar moghâ Allah tettep parèngè cahaya iman, sehingga tettep istiqomah è dâlem abimbing dhân kaulâ bân panjhennengngan sebagai makhluk Allah, sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad. È dâlem perjalanan odi' dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan sè ghi' èparèngè sisa omor, bân Ghustè Allah èparèngè kasalameddhân dâlem perjalanan ka'dinto. Malar moghâ perkumpulan è malem mangkèn èbanjiri rahmat dan keberkahan. Malar moghâ ka'dinto perkumpulan dhâddhi isyarah. Malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan èpapolonga polè pagghi' è akhèrat. Amin. È kebbhunan sowarghâna Allah, asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' Bapak Kepala Desa, dâ' sadhâjâ perangkat èpon, tor jhughân dâ' Sohibul Hajah Bapak Matuya, tor Bapak Bainuddin, sakeluarga sè ampon mabâdâ acara Dzikra Maulidir Rasul, malar moghâ ka'dinto tettep Allah parèngè kasèhadhân ollè ro'omma makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba Allah, umat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè hadir è malem mangkèn, sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sobung sè pantes dhân kaulâ atorraghi sebagai makhluk Allah yang lemah, hina, ta' lepas dâri loppa kalabân sala. Kecuali kalimat sokkor, alhamdulillah. Sè ka'dimma Ghustè Allah ghi' aparèng nikmat, aparèng rahmat dâ' dhân kaulâ kalabân panjhennengngan sadhâjâ. Sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa alèngghi saè è ka'dinto tempat. Nèka nikmat, Allah ghi' parèng kasempatan bahwa bânnya' sè ta' èparèngè kasempatan. Mungkin ghellâ' ghi' lagghu la bâdâ sè ta' jâgâ dâri kasorra la ghârrâ. Mungkin ghellâ' sèyang ada yang kecelakaan, atau bâdâ sè mangkèn èmasakè', yang lagi berjuang bân panyakè'an, lagi berjuang dengan maut, kematian, la èberri' lajar untuk mantau kanto pasien. Mon ghi' amonyè, Bu, tit, tit, nèka ghi' odi' biyasana. Mon loros monyèna, tit, wassalam. Nèka malaikat maut pon dâteng berarti siap untuk sè èghibâ'â kanto. Tapè sè pastè dân kaulâ bân ajunan ghi' èparèngè kasempatan bân Ghustè Allah, nyabâ ghi' cekka' bâdâ è dâdâ. La nèka nè'mat Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân panjhennengngan sadhâjâ. Bâdâ sè è bâbâ tana, terro abâliyâ polè, la ampon ta' èparèngè kasempatan. Bahasa mereka yang ada di bawah diabadikan di dalam Al-Qur'an. "Rabbana absarna," duhai Ghustè, ma'rifat pon ngolatè naraka. "Wa sami'na," telinga sudah mendengar jeritan orang-orang di neraka. "Farji'na," pabâliyaghi abdhi dhâlem ka alam dhunnya. "Na'mal shaliha," abdhi dhâlem sè terro ngajhiyâ. "Na'mal shaliha," abdhi dhâlem sè terro asojudhâ, abdhi dhâlem sè terro asadhâka'a, abdhi dhâlem sè terro asalawata. Tetapi pepatah Arab mengatakan, "Lan tarji'al ayyamul lati madat," yang lalu sudah ndak bisa kembali lagi. Èpakamasaos dhimèn omor sè ghi' èparèng bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Dhâbu abâ ghulâ, mon bâdâ kasempatan, selender maso', kontainer maso', ka'-bungka'an maso', mon la tadâ' kasempatan, pucuk jarum tidak masuk. Nèka sè èkoca' abâlangkon Jogja, pentolana bâdâ è budi, kasta tadâ' è adâ', kasta nèka bâdâ è budi. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan ta' èpadhâddhiyâ hamba-hamba sè kasta paghi' ketika palèman dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Maka harus tetap semangat. Semangat. Nèka nè'mat Allah parèng. Bâdâ dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad, "Inna minadz dzunubi dzunuban la yukaffiruha shalatu." Bâdâ sèttong dhusa cèpon yang sulit untuk bisa dihapus. Dhâbu Kanjeng Nabi kanto. Maka dihapus dengan sholat dân kaulâ bân ajunan ndak bisa. Wala siyamu, wala hajju, wala jihadu. Walaupun dihapus bân pasa ndak bisa, dihapus bân hajjina panjhennengngan ndak bisa. Èhapus bân jihad panjhennengngan ndak bisa. Lalu sè bisa ngapus napa? Illa hamumu. Kecuali panjhennengngan mau meluangkan waktu, mau meluangkan tenaga dan pikiran, mau duduk untuk napa? Fi talabil ilmi, mau mendengarkan keilmuan, ajaran-ajaran Allah sè èpadâpa', ajaran-ajaran Kanjeng Nabi sè èpadâpa'. Maka kantos sè bisa ngapus. Nèka padâna orèng mon kennèng eccèt, èapos bân aèng ta' bisa, bân sabun ta' bisa, bân Rinso ta' bisa, bisana bân Pertamax. Lah nèka bisa. Bisa jadi istilana nga' nèka. Malar moghâ palèman dâri pangajiân kanto, insyaallah, manabi bâdâ dhusa yang sulit untuk dihapus karena hadir panjhennengngan ka pangajiân, malar moghâ èhapus bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal. Sè nomer empa', dân kaulâ mondhut dâri Ad-Dailami atau Ibnu Katsir mengutip sèttong riwayat bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kanto ghâdhuwân rajhi asmana Siti Aisyah. Onèng, Bu? Ta' onèng. Masa ta' onèng? Jhârâng noro' pangajiân sampèyan. Kan harus onèng ka Siti Aisyah. Onèng, Bib, serrèng kaulâ noro' pangajiân. Kan èngghi, onèng. Ta' onèng, ghi. Oh, kodhu serrèng pabâdâ pangajiân kanto. Aisyah nèka rajhièpon Kanjeng Nabi Muhammad yang cantik jelita, hingga Ghustè Kanjeng Nabi memanggil kalabân panggilan mesra, kalabân panggilan Humaira, artèna putih kemerah-merahan, raddhin luar biasa. Nèka Aisyana Kanjeng Nabi Muhammad. Berbeda bân Aisyana Ka' Muhammad, bhidhâ, Bu. Kenapa? Mon Aisyana Ka' Muhammad potè kelleng-cellengan. Salèrana potè, lè'èrra celleng. Nèka palèng bânnya'. Lah, Aisyah nèka rajhi yang punya perhatian dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan sampai beliaunya yang ngambil baju kalambhi Kanjeng Nabi untuk diperbaiki ketika rusak, al-sobe'u al-beddau. Nèka Aisyana Kanjeng Nabi andi' perhatian. Bhidhâ bân Aisyana ka Muhammad, mon nemmo kalambhina lakèna rosak, èbuwâng, èkabèbèt serbèt, ta' apamèt ka lakè. Nah, nèka mon Aisyana ka Muhammad, mon Aisyana Kanjeng Nabi, perhatian, diperbaiki. Ketika hendak memperbaiki, lampu teppan kanto padam, ghâgghâr jhârum kanto. Sehingga Aisyah sulit untuk menemukan jarum kanto. Akhirnya rabu makhluk agung Allah, makhluk paling kamil, paling sempurna, tèra' salèrana. Maka rabuna Kanjeng Nabi bisa membantu Siti Aisyah untuk mencari jarum yang jatuh. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan, Pak, Bu, sering manabi bâdâ acara memuji Kanjeng Nabi, wabil khusus acara molod dengan pujian, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri, ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika." Nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Maka dhâbu Aisyah, "Ya Rasulullah, malar moghâ Allah selalu berikan sholawat dan salam dâ' ka ajunan." Tapè dhâbu Kanjeng Nabi, "Wahai Aisyah, bâdâ sakalompo' paghi' manossa yang lagi berkumpul. Manossa kanto yang berkumpul èsebbhut al-bakhil." Al-bakhil nèka al-cerrè'u, al-belkotu, al-belketu. Onèng, Bu? Paham, Pak? Palèng cerrè'na orèng. Aponapa ma' èsebbhut cerrè'? Karena ketika disebut nama Muhammad ibni Abdillah, lèsanna berrâ' untuk berselawat, maka orèng kanto paghi' è Padang Mahsyar sè palèng sulit untuk bisa apangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dhân kaulâ mengutip dari sèttong riwayat kanto dan memahaminya lebih luas, bahwa bukan cuman nama Muhammad ibni Abdillah ketika disebut dhân kaulâ bân ajunan berrâ' untuk asalawat, tapi ketika firman-firman Allah, ketika sabda Nabi Muhammad, ketika èpadâpa' bân para ulama, lalu dhân kaulâ bân ajunan tidak mau mendengarkan, ajuh ta' ajuh, maka rèng kanto jhughân menjadi orèng palèng sulit paghi' è mahsyar. Ketika butuh pertolongan Nabi Muhammad, sulit untuk bisa apangghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillah min dzalik. Malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan èpajhâuwâ dâri hal kanto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kèra-kèra, Pak, Bu, dâri sadhâjâ sè èpadâpa' kaulâ nèka semangat napa bhunten è pangajiân malem mangkèn nèka? Semangat. Ma' semmo lemmes. Kèra-kèra bârâmpa abit kaulâ è attas nèka? Sanapa? 2 jam. Ghândhâ embiyan, Pak, mon 2 jam, Pak. Sanapa jam, Bu? Nah? 3 jam? Coba, coba, coba angka' ghâllu sowarana. Terro nèng 3 jam, 2 jam, coba, coba, coba tes ghâllu. Tes ghâllu sowarana, angka', Pak, Bu. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Ta' dâpa' satengnga jam nèka, Bu. Ta' dâpa' nèka, Pak. Ngompèyan mènta 2 jam nga' nèka, lemmes. Can kaulâ, napa mon semangat, angka' sowarana sampè' ngalto' ghighi embiyan. Insyaallah 2 jam kaulâ. Coba, polè sakalèyan aghi', Bu, Pak, angka' sowarana. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Korang, korang, ta' dâpa', satengnga jam saparapat nèka. Ta' dâpa', korang, Bu. Angka', Pak. Kompak. Sampè' kalowar lang-selleng embiyan è lè'èr kassa. Lah, cocok kaulâ pas 2 jam. Coba sakalèyan aghi', Pak, Bu, sakalèyan aghi'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Awak èmbui sè budi. Èmbui saparapat, ta' apa-apa, pon. Sajam. Pas. Pon jhâ' tabâr polè nèka. Anèka harga pas. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaihi. Dân kaulâ bân ajunan mangkèn menghadiri Maulidir Rasul. Lah, sè dân kaulâ ingin bahas bukan di maulidnya dhimèn, tapè dân kaulâ bicara proses dhimèn. Èngghi. Proses sakadâ' ma'lè paham eksistensi, apa, keberadaan Kanjeng Nabi è tengnga-tengnga dân kaulâ bân ajunan. Bahwa dân kaulâ bân ajunan, Bu, Pak, dhimèn sè èsebbhut kanto nutfah, mon dâlem bhâsa Arab, mon dâlem bhâsa Indonesia sperma, mon dâlem bhâsa Madhurâ napa, Pak? Manè. Wah, sè budi manè. Cè' onèngnga. Manè, Pak. Nèka awal mula kejadian manossa. Awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Dari setetes air mani berakhir menjadi songgo' daging sabekal bucco'. Lah nèka awal mula manossa. Dari sperma, air mani yang hina dan menjijikkan. Seandainya èsabâ' è attas lèpè'an, bân empèyan pas èbâghi ka kancana, "Iyâ, Dul, apa roma tè-potè, tang manè," ètapok bân Dul, mèrèng songko', Pak. Pasèra sè endâ'? Hal yang sangat menjijikkan. Makana orèng mon onèng awal mula kejadianna, ta' mungkin merasa lebih baik dari manossa sè laèn. Ta' mungkin akan ada sikap sombong dâ' ka manossa. Anapa? Onèng jhâ' awal mula abâ'na kanto dâri manè. Makana panèman dâri pangajiân kanto, mon la onèng nga' nèka, pas bâdâ orèng sombong lèbât è adâ'na empèyan, pastè aghuli atè. Napa? Wa' manèna la lèbât la. Anèka, manèna la lèbât. La nèka sperma, nèka awal mula manossa. Sè èproduksi bân rèng lakè' è to-latona, Bu, sè bâdâ è dâlem sarong empèyan, Pak. Setelah èproduksi bân kompresor, lalu èsembur bân kobra, onèng ka kobra empèyan, Pak. Kobra nèka mon ngèkè' bisa bârâ, Pak. Èsembur bân kobra nèka sè kalowar kanto bâdâ 1.500.000, Pak, sel. Maso' ke dalam ovum rèng binè' yang nantinya akan dibuahi oleh sel telur. Nèka bâdâ 1.500, sadhâjâ dhimèn empèyan adu berka'. Enga' lomba 17 Agustus. Berka' 1.500.000, ternyata sè èkatarèma pèra' sèttong. Sè laèn gugur. Ternyata sè ngako kowat, sè ngako pantes untuk odi' è alam dhunnya, dhimèn dân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn sè bâdâ è dhunnya kanto. Sè laèn gugur, sèttong sè èkatarèma. Ghi dân kaulâ bân ajunan mangkèn kanto alèngghi. Aromasa palèng kowat, aromasa palèng pantes, sehingga ketika perjalanan hidup panjhennengngan pon onèng ka dhunnya, lalu berhadapan dengan lika-liku kehidupan, berhadapan dengan gelombang dan ujian, lalu mèrèng songko'en pas komplain dâ' ka Ghustè Allah, sampè'-sampè' ada yang mengakhiri hidupnya, alocca' è Suramadu, pas èlang, ètemmo è Gresik biyasana. Arus biyasana maso' ka Gresik mon è Suramadu. La nèka, mon orèng onèng ka prosessa, pastina kowat menghadapi hidup, karena ajunan lambâ' sè palèng kowat dan terpilih. Èngghi napa bhunten, Bu? Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ina, serius ghâllu ngajhi, malè onèng empèyan. Kan èngghi? Marè kanto, setelah 1.500.000 kanto sè ètarèma sèttong, dibuai oleh sel telur. Lalu 4 bulan 10 hari, èsarèpo erroh kanto dâ' dâlem tabu' rèng seppo binè' dân kaulâ bân ajunan. Setelah 9 bulan 10 hari, lahir ana' kanto, molar ngetta' empèyan dhimèn. Uwi, nangès empèyan. Nangès, Bu. Nga' nèka empèyan lambâ'. Mon Habib, enten, jân. Can Bu Bidan. Teppa'na kaulâ rembi', langsung magadir, magadir ala, langsung asolawat mon kaulâ, jân. La nèka, ngetta' nangès. Nèka empèyan. Maka yang perlu dipahami bi' dân kaulâ kalabân panjhennengngan, setelah manusia berkembang, manossa nèka makhluk yang berbeda bân makhluk sè laèn. Sè anyama kèbân, karena punya akal, bâdâ dua otak, kanan dan kiri, yang berkembang. Setiap saraf kanto Depok mon èbitongnga bâdâ 100.000 miliar saraf kanto bân fungsina masing-masing. Namanya onèng. Lah, arèya Habib rèya. Dokter apa muballig rèya? Panitia ngonjhâng dokter. Malè onèng, Pak. Dinah ma' onèng ka proses ghâllu. Ternyata di dalam otak nèka bâdâ 100.000 miliar saraf dengan fungsinya masing-masing. Bahkan ada beberapa nama di dalam otak, bâdâ hormon. Di antara nama-nama hormon kanto bâdâ hipotalamus. Onèng, Pak? Aonèng ghulâ, Bib. Pon, èdingngaghi pokok, pon. Kan èngghi? La ta' kèra ngartè kèya sampèyan. Apa, Bib, hipotalamus? Hipotalamus nèka sè ngatur cairan di dalam tubuh yang dibutuhkan bân bhâdhân panjhennengngan. Sè ngatur nèka hipotalamus nyamana, Pak. Ada hormon lain sè nyamana corpus callosum yang memegang dua otak kiri dan kanan. Nèka berbeda rèng lakè' bân rèng binè'. Mon rèng lakè' lebbi tèpès, maka rèng lakè' mon alako lebbi fokus. Ketika alako, fokus pendengaran turun, alias kopok, Pak. Makana pa'-bapa' lakèna sampèyan, Bu, mon alako, fokus. Mon èolok, ta' patè ngèdhing biyasana. Ka', ta' ngèdhing. Mon ècerrèngè buru ngèdhing. Ka', buru ngèdhing. Ah, apa? Buru sadar. Nèka rèng lakè'. Anapa? Wajar. Dalam ciptaan emang kodrat manossa sè lakè' nèka emang seperti itu. Berbeda bân rèng binè'. Mon rèng binè' nèka lebbi tebbel. Maka napa? Mon rèng binè' lebbi multifungsi mon alako. Dhâddhi tiga kelakuan bisa dilakukan dengan satu gerakan. Makana mon rèng binè' ngembhân ana', sambil aghuring, sambil ngepel. Sekali kerja bisa, Bu. Sanèka. Bisa. Mon rèng binè', anapa? Lebbi tebbel. Nèka mon rèng binè'. Maka dalam segi penciptaan emang berbeda otak rèng lakè' bân otak rèng binè'. Mon rèng lakè' lebbi rajâ daripada rèng binè' selisih 10%. Maka dua otak nèka berfungsi kanto setiap saraffa. Lalu ada satu otak sè è adâ' nèka sè kosong. Makana mon ajunan matoro manossa sè bâdâ è Papua, primitif, kassa' ghâdhuwân otak. Tapè kenapa kok tindakan sikapnya ma' enga' kassa'? Karena bâdâ sè è adâ' sè kosong tidak disentuh dengan keilmuan dan pengetahuan. Maka è jhâman Kanjeng Nabi, masyarakat jahiliyah model enga' kanto, ghâdhuwân otak, tapè ada satu yang kosong yang harus diisi dengan pengetahuan, maka akhirnya Allah mengutus seorang makhluk sè paling agung, kekasihna pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kan dâpa' kèya akhirnya dâ' Kanjeng Nabi. Nèka tugassa. Rasulullah diutus dâ' ka manossa dengan bahasa Allah è dalam Al-Qur'an, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Telah mendatangimu seorang rasul yang menyelam ke banyak lautan manossa, sè onèng ka situasi kondisi keadaan masyarakat umat, sehingga lahir sikap Nabi è dâlem dâdâna, berrâ' apa sè èkaberrâ' umat, kabâter napa sè èkabâter umat. Nèka Nabi dân kaulâ bân ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ghi semangat, Bu. Pak, ghi semangat, Pak. Semangat. Mator aku ongghu'ân. Ongghu' nèka duwâ', Pak. Ngantok bi' khoso'. Sampèyan sè kamma nèka, Bu? Sè khoso' ongghu'ân. Nèka pas sè ngantok. Mon sè ngantok pas lebur, al-jail. Pas keluar mata air dari gua. Kan nèka. Iyâ, mon ghu-ongghu'ân khoso', alhamdulillah. Polana kaulâ pernah pangajiân, ghu-ongghu'ân, bânnè pèra' bânnè ngantok, khoso' sampè' kalowar aèng mata. Takerjhât. Duh, pola setiap kata-kata yang disampaikan menusuk hati. Yeller bi' kaulâ lèghi' molèna ètanya'aghina. Setelah selesai pengajian, ètanya'aghi, "Ma' molar ghellâ', Cong?" Èjâwâb bân kacong, "Èngghi, Bib, èmot kembi' sè matè, yâ." Allah. Oke, ngolatè Habib enga' kembi'na sè matè. Yâ, ta' apa-apa lah, sè pentèng ngèro' pangajiân. La nèka. Semangat bhunten, Pak? Semangat. Èlanjutana napa bhunten? Lanjut. Coba angka' polè sowarana. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Lah, pasèra sosok Kanjeng Nabi Muhammad? Ajunan molaè buntu', kapan, Pak, maso' ka liang la'? Sè pertama ditanyakan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Allah. "Man nabiyyuka?" Siapa nabimu? Nabi Muhammad. Bagaimana sosok Nabi? Ta' onèng. Lah, nèka ruwet, Pak. Makanya ca'èpon ghulâ, mangkèn nèka kesempatan panjhennengngan mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nèka makhluk sè èotos dan menjadi sabab dan ghulâ bân ajunan yang diabadikan di dalam Al-Qur'an dengan bahasa Allah, "Kuntum khairu ummah ukhrijat linnas." Ajunan menjadi umat terbaik dari 63 umat, umat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa, tapè ta' kennal ka nabina. Nèka aneh, Pak. Kaulâ aneh. Diistimewakan, tapè ta' kennal. Ma' bisa dhâddhi istimewa dhâri pasèra? Dhâri Kanjeng Nabi. Bagaimana nabinya? Ta' onèng. Lah, nèka ruwet kaulâ nèka. Makana mangkèn nèka dân kaulâ ingin mengenalkan dâ' ka ajunan pasèra nèka makhluk agung Allah Subhanahu Ta'ala. Yang namanya emang sudah ada, sudah bergandeng bân Ghustè Allah. Bahkan ketika Adam mella', pon ngolatè lafat Muhammad agandeng bân Ghustè Allah. Sobung sèttong ulama, sealim apapun, mengetahui kapan, tahun, hari, nama itu bergandeng bân asmana Allah. La ya'rifu qadara Muhammad illa Rabbu Muhammad. Tadâ' sè onèng Kanjeng Nabi Muhammad kecuali sè nyipta'aghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nèka, lalu pasèra Nabi yang pernah berbicara ke Jibril, "Eh Jibril, apa ajunan pernah ngolatè cahaya mengitari arsy Allah?" Dhâbu Jibril, "Èngghi, dân 100 taon, dân kaulâ ngolatè cahaya mengelilingi arsy Allah." Dhâbu Kanjeng Nabi, "Wahai Jibril, apakah ajunan mangkèn ngolatè cahaya kanto?" "Bhunten pon sobung." "Apa ajunan terro onènga è ka'amma cahaya kanto?" "Èngghi, cahaya kanto pon bâdâ è adâ'na panjhennengngan." Pasèra? Nabi dân kaulâ bân ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menyatakan, An Jabir bin Abdillah Al-Ansari radhiyallahu anhuma qal, "Qultu ya Rasulullah, bi abi wa ummi akhbirni an awwali syai'in khalaqahu Allahu qabla al-asya'." Qala, "Ya Jabir, innallaha khalaqa qabla al-asya' nuran nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih." Jabir mator, "Dhemmi rèng seppo lakè' abdhi dhâlem, dhemmi rèng seppo binè' abdhi dhâlem. Wahai Rasulullah, parèng onèng, pasèra makhluk pertama yang diciptakan?" Èjâwâb bân Kanjeng Nabi bahwa makhluk pertama yang diciptakan, wahai Jabir, cahaya Nabi ajunan dhâri cahayana, dhâri cahaya Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala, kanto cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kan pernyataan, Bib. Pèra' pernyataan. Coba entar ka Qur'anna. È Ali Imran èjelasaghi bagaimana Allah menceritakan dan mengambil perjanjian, persaksian dâ' sadhâjâ para anbiya akan datang seorang nabi yang membawa kitab ghi' kanto Al-Qur'an yang penuh dengan hikmah. Apa sadhâjâ para nabi kanto ajunan bersaksi ka nabi akhir kanto, sadhâjâ mator, "Aqrarna," abdhi dhâlem bersaksi bahwa akan datangnya nabi akhir kanto, dhâbu Allah, "Wa ana ma'akum minas syahidin." Maka abdhi dhâlem bersama saksi kalian dâ' ka nabi akhir kanto sè bhâkal dâteng. Nèka Qur'anna, Pak. Apa nèka to'? Bhunten. Bukka' polè Qur'anna. Bagaimana Isa alaihissalam menceritakan dan mator dâ' ka kaumma, "Ya Bani Israil, inni Rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wal Injil, wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Wahai Bani Israel, bhâkal dâteng nabi akhir yang sudah tercatat di kitab Taurat dan Injil, dan nabi akhir kanto asmana Ahmad, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Qur'anna pon aparèng onèng sebelum Nabina dâteng, Pak. Tak kenal maka tak Sayang. Tak sayang. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli. Ina ghâllu, serius ghâllu. Ma'lè maso' èlmona kadhâ', ma'lè kennal ongghu embiyan. Maka bagaimana dengan nabi yang dirayakan kelahirannya? Berbeda bân nabi-nabi yang lain. Mon Isa alaihissalam kanto dilahirkan tanpa seorang ayah, dari ibu yang bernama Maryam binti Imran. Ta' èseddhing rèng lakè' andi' ana'. Can Maryam kanto padâ berarti. Kanto bâdâ Bib Maryam ta' èseddhing rèng lakè' andi' ana'. Tadâ', Pak. Nèka mukjizat pèra' sakalèyan. Maryam binti Imran. Mon Maryam binti Dzulhadi, ta' kèra. Enten Bib bâdâ, ya tabra'an berarti. Kan lagi? Jadi terjadi satu kali. Dimèn Isa, Maryam kanto dititipi benih oleh Jibril atas perintah Allah. Diceritakan di dalam Al-Qur'an kanto, hingga Maryam yang mengatakan, "Abdhi dhâlem tako'." Anapa? Nantinya ketika abdhi dhâlem kanto maberrâ', ngandung, lalu lahir kembali ke kaum, ponapa dhâbuna orèng? Sehingga apa carèta di dalam Al-Qur'an? Èsebbhut, "Inni nadzartu lirrahmani fala ukallima yauma insiya." Akhirnya apasa Maryam kanto untuk tidak berbicara. Sampai pada akhirnya lahir, kembali ke kaumma, ponapa dhâbuna kaumma? "Ya Maryam, laqad ji'ti syai'an fariya." Wahai Maryam, rèng seppona panjhennengngan rèng bhâghus, anapa panjhennengngan ma' alako maksiat sampè' ghâdhuwân ana' ta' èseddhing rèng lakè'? Tapè Maryam ma' menunjuk bayi yang digendong, sè ghi' mèra kanto, bhâji' kanto Isa alaihissalam. Tapè dhâbuna kaumma bârâmma sè adhâbu bân na'-kana' bhâji', tapè mukjizat Allah dâteng, Isa sè ghi' kènè' kanto ternyata bisa berbicara kalabân lisan yang fasih, lalu diabadikan di dalam Al-Qur'an. Dhâbu Allah, "Inni Abdullah," abdhi dhâlem adalah hamba Allah. "Ataniyal kitab," abdhi dhâlem èparèng kètab. "Wa ja'alani nabiyya," dan abdhi dhâlem sè èpadhâddhi nabi bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Nèka Nabi Allah Isa, Pak. Bagaimana dengan Nabi Muhammad? Mon Kanjeng Nabi Muhammad, ajunan olatè è kètabbhâ Syekh Abdurrahman Ad-Diba, ketika mator beberapa bulan sebelum kelahiran Nabi Muhammad, "Ya Jibril, nadi fi sairil makhluqat min ahlil ardi was samawat, bitahani wal bisarat, li'anna nuril mausul wa sirril maknun alladzi aujadtuhu qabla wujudil asya, anquluhu hadhil lailah ila batni ummihi masrurah wa amla'a bihi kaunan nur." Maka Allah perintahkan dâ' panglima tertinggi kanto Malaikat Jibril, "Wahai Jibril, parèng kabar gembira kepada penduduk langngè' kalabân penduduk bhumè, bahwa cahaya yang selama kanto tersimpan, cahaya yang selama kanto dirahasiakan, yang Aku ciptakan sebelum segala sesuatu diciptakan, anquluhu hadhil lailah ila batni ummihi masrura, bahwa abdhi dhâlem akan pindahkan ke dalam perut ibunya, maka pagi ketika kelahirannya, wa amla'a bihi kaunan nur, akan diterangi langit-langit Allah, tor bumi-bumi Allah dengan kelahiran makhluk agung kanto. Pasèra? Nabi dân kaulâ bân ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina serius ghâllu nèka, Pak. Ma'lè maso' ghâllu. Lalu bagaimana? Maka kelahirannya yang menggetarkan kerajaan Romawi. Sampè' amèmpè, kerajaan hancur, prajurit tumbang. Èpanggil para penafsir mimpi. Mèkta kètab Taurat bân Injil. Menceritakan mimpi raja kanto sambil ngetter bân kètab pamator, "Wahai raja, akan lahir seorang bayi ajaib, yang bayi kanto akan lahir di seberang kerajaan kanto. Bayi kanto akan lahir di gubuk derita. Nama bayi kanto adalah Ahmad al-Ma'ruf fis sama bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasimil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka kelahiran, Pak. Pon, onèng. Coba nga' kaulâ kan saè embiyan. Bisa paham, unga' rèya Nabi ternyata. Dhâddhi embiyan mon dâteng ka pangajiân, asolawatan, pastinya semangat. Semangat mon kennal, sè ta' semangat nèka sè ta' pernah kennal. Makanya pas bâdâ pangajiân nèka ma'lè onèng, ma'lè kennal sampèyan, Pak. Maka setelah kanto, pastina setiap bâdâ pangajiân, ajunan sadhâjâ harus semangat. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mon la bulân Molod nganèka, Pak, paodi' suasana rumah, Bu, kalabân sholawat. Ghulâ nèka bun arè pangajiân, Pak. Bun arè. Bun arè nèka, dâteng sobbhu pagi berangkat. Dâteng sobbhu pagi berangkat. Mon ana' ghulâ biyasana è dâlem compo' apal bân sholawat. Karena emang èsetel sholawatan. Mon ghulâ nèka renggang la tadâ' undangan. Kiri bârin palèman aobâ la, Pak. Èlang sholawatta. Apa, Bib? Ra-ghârâ sè kottha' kènè' nèka palèng bahaya. Aobâ, sè awwalla tibbil kulub, aobâ ajojing, ala-ala ajojing. Kan ghulâ matè engko'. Ma' èdina'aghi ma' buru ka ajojing. Akhèrra bi' ghulâ setel bhender. Shalawat tibbil kulub. Ma'lè ajojingnga èlang. Tapi alhamdulillah ada perkembangan la mangkèn. Anapa? Iyâ tettep ajojingnga bâdâ kèng karè saparo. Bârâmma, Bib? Ajojing, ala-ala ajojing. Ajojing ala Sayyidina Muhammadin tibbil kulub. Ajojing ghi' bâdâ, kèng èghândhèng bân shalawat, Pak. Lah nèka, akhèrra, Pak, ma' dhâddhi nga' nèka salbut, setel polè bân arè bi' ghulâ patadâ'. Akhèrra napa? Makin murni la tibbil kulub la makin nèka. Lah dhâddhi napa? Hidupkan suasana è bulân Molod è compo' kanto tentang Kanjeng Nabi. Palèng ghâmpangnga sholawat. Khusus bu-embu. Mon ring-ghuring, Bu, sholawat. Sampèyan mon ghuring TV, sholawat. Apa, Bib, sholawat sè palèng nyaman? Ngala' sè nadâna slow, enjoy, yang seiring bân tanangnga sampèyan. Mon ghuring, sallallahu ala Muhammad. Nyaman nèka, Bu. Sesuai, kan, nèka? Sallallahu alaihi wasallam. Lha, mon èberri' sholawat nèka tèmbhi sampèyan, ghâghâ, insyaallah. Mantep, mapan. Apa? Coklat tepas. Ta' kèra pottonten. Lha, mon èbâghi ka lakèna sampèyan, lha, tèmbhi nèka insyaallah saè. Napa? Akan membantu sè bâdâ è attas kanto untuk selalu tak melupakan jenengan. Insyaallah lakèna sampèyan bisa setia kennèng tèmbhina sholawat. Insyaallah nèka la coba pon, mon ta' parcajâ. Berri' sholawat, jhâ' berri' lagu dangdut, Bu. Jhâ' pas èberri' lagu dangdut biyasana sè lebur TikTok. Pas èberri', oh, tiada terkira itu segala-gala-galanya. Mon la galana adâ' tèmbhi sampèyan èlang. Mon ngangghuy dangdut. Oh, tiada terkira itu segala-gala èlang tèmbhi nèka, Bu. Ah, polè pas èberri' lagu pas Bang Rhoma bân sampèyan. Sekarang tak, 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 tak. Iyâ, mon tak, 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 bânnè tèmbhina sè èlang. Bhâjâna èlang ngantok, Bu. Nèka. Dhâddhi, odi' sholawat ngemban ana', sallallahu ala Muhammad. Asarèn bhâkal sampèyan. Saè pasti. Iyâ, mon èberri' lagu, oh, tiada terkira, ngantok bhâkal sampèyan. Akhèrra tèdung nangès èngghi. Karèki. Dhâddhi palebur shalawat. Pokok dâlem bulân Molod kanto, sebagai umat yang bersyukur, ajunan ta' pernah mènta dhâddhi umat Kanjeng Nabi, tapi ditakdir menjadi umat Nabi Muhammad. Apa bentuk syukurra? Shalawat selama bulân Molod. Walaupun ta' bulân Molod, Bu, seterusnya harus tetap shalawat. Adâ' hokomma orèng mabâdâ Molod nèka sobung hokomma, Bu. Kanèki. Makana dâri carèta sè padâ pa' kaulâ ghellâ', pastina sadhâjâna bahagia akan kelahiran Nabi Muhammad. Pasèra sè nyoro bahagia? Ghustè Allah. "Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu." Maka katakan, wahai Rasul, dengan karunia dan rahmat abdi dâlem Allah, maka berbahagialah. Pasèra rahmat? Jelas pon, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak diutus Nabi Muhammad kecuali menjadi rahmat. Maka ajunan yang diperintahkan untuk bahagia. Kan tadâ' dudulla, Bib. Tadâ' dângghurèngnga, tadâ' dè-ondhina, tadâ' donadda. Iyâ ta' èsebbhut mon kassa' è dâlem Al-Qur'an. Mon èsebbhut kabbhi tebbel Qur'an, Bu. Iyâ, mon urusan nèka sè dhudhul donat, bânnè urusanna Ghustè Allah, nèka urusanna manossa. Bahagiana ajunan, ekspresi bahagianya Allah ta' ikut ngatur. Nèka pacan panjhennengngan sadhâjâ. Maka dibentuklah ekspresi bahagia dân kaulâ bân ajunan dengan acara maulid model ènga' kanto. Can Habib Jamal Malang, apa hokomma orèng ngakan kerupuk, Bu? Napa, Bu? Halal, Bu. Ngakan bao? Halal. Oh, ngakan kedungdung? Halal. Tèmon? Halal. Bherri' pettès? Halal. Èbherri' cabbhi tello'? Halal. Terros ngakan rojhâk, hokomma napa, Bu? Halal. Kan èngghi, Pak? Halal. Terros atanya, embiyan, coba pas tanya'aghi, bârâmma, Bib, maca Qur'an hokomma? Halal. Sholawat? Halal. Dzikir? Halal. Kan èngghi, membaca sejarah singkat Nabi? Halal. Mendatang mubalig, menyampaikan ajaran Allah? Halal. Terros acara molod apa hokomma? Halal. Mon rojhâk halal, berarti molod halal. Seharusnya ta' parlo èjâwâb bân kètab, Pak. Nèka masalah kènè'. Mon berrâ', buru dalil ngala' ka Qur'an, ngala' ka kètab embiyan. Kan èngghi? Lah, iyâ mon ajunan kembali ke Qur'an, ke Sunnah, tidak bisa. Belajar tetap harus pakai guru. Tadâ' pas Habib sompama neng è omah pas èberri' termos, Pak. Bib, mon pelka' langsung anganga. Kan enten. Pastina èberri' gellâs. La gellâs nèka guru, Pak. Ulama. Maka napa? Iyâ mon pelka' Habib, èssè'è. Kèng tadâ' aèng nèka, Pak. Jârèya èssèna dhibi' ghâllu. Adâ' aèng, kan kaulâ ma' bâdâ aèng. Lah nèka, Pak. Malè onèng embiyan. Dhâddhi napa? Lah, nga' nèka, Pak. Iyâ, mon langsung ka botol kan ta' patè etis, kurang sopan. Mon nga' nèka kan saè. Lah, èssè'è. Bân èssè'è, iyâ, ènom. Bismillah, jhâ' loppa. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, dhâddhi bânnè langsung anganga ka termos ngangghuy gellâs. Dhâddhi gellâs nèka guru. Embiyan terro belajar sunnah, anu, kembali ke Quran, kembali ke sunnah, ta' bisa, tetap harus pakai ulama. Embiyan terro nyeppa' amattu pas terro nyeppa' ka buri nyang-manyang. Iyâ bindul, Pak, bibir embiyan nga' di-ondi, Pak. Kan èngghi, ta' bisa, iyâ sabâ' ka gellâs, sabâ' ka botol, lah nèka guru penting, ngastètè pokokna embiyan. Jadi belajar harus ada gurunya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ngèrèng, Pak, ngastètè. Perjalanan dân kaulâ bân ajunan sudah separuh. La karè separo. Ngèrèng ngastètè dâ' ka pottra panjhennengngan. Dân kaulâ ghellâ' mator, hidupkan suasana di dalam rumah. Ghi' kanto hadirkan Nabi Muhammad kalabân sholawat. Karena emang ana' nèka warisan dâri Ghustè Allah, Pak. Ajunan harus wariskan kembali ka Ghustè Allah, Pak. Bukan mewarisi tegghâl taghâr hektaran. Mewarisi sampè'